Alice Lavagna, asleɣmay n JSK, ad iruḥ neɣ ad yeqqim? Ass-akini, Denis Lavagna, d waki i d-tettwalim dakini, akken mi d-yewweḍ ɣer la JSK, aṭas n leqdic i yessaẓ ar zdat, akken teẓram, iruḥ-d deg umkan n Mass Bouzidi, Yusef Bouzidi, deg mi d-yewweḍ, iqeɛɛed axxam n la JSK, ladɣa tarbaɛt n la JSK, iqeɛɛed tarbaɛt n la JSK, netta yeṭṭef tarbaɛt kan, yeṭṭef. Ɣef wayakini, aṭas i d-yewwin awal fell-as belli d asleɣmay lɛali, d asleɣmay ara d-yawin lxir i la JSK, ma yeqqim ar zdat surtout, axaṭer, bon, aseggas-akini, atan akka d-yettbin belli tezmer la JSK, imi ad d-tawi un titre, ama d la CAF, ama d la Ligue, la Coupe de la Ligue de football, tin championnat tuɛer cwiya, meɛna ur neẓri amek. Lmuhim, la JSK tettazzal ɣef tlata iṭabluten. Nezmer ad t-id-nini akka, ad t-id-ntraduit akkagi. Donc, ass-akini, Le Buteur, par exemple, yewwi-d akkagi, yenna-d: Lavagne, ça m'intéresserait de rester une autre année. Je veux des garanties sportives d'abord. Le problème financier doit être réglé. Donc, llant snat les conditions i f-d-yewwi. Ayen akka, akka d-yenna des garanties sportives, icudd-it ɣer terbaɛt i d wara yeqdec, u yefka-d les conditions un peu plus deg winnat, yewwi-d, akka d-tettwalim dakini, ça m'intéresserait de rester à la JSK encore une année, u yenna-d, ɛla ḥsab ayen d-yewwi akkit di la chaîne 3, yenna-d belli yebɣa ad teqqim terbaɛt, surtout les cadres de l'équipe n la JSK, akken teẓram, llan wid i d-yewwḍen ɣer taggara n leɛqud-nsen, azal n setta yid-sen, ur d-yuddir ara ismawen-nsen, ur d-yuddir ara acḥal yid-sen, yenna-d ilaq ad qqimen, yenna-d belli tarbaɛt n la JSK ilaq ad teqqim akkagi, les meilleurs joueurs-ines, les cadres, ilaq ad qqimen. U diɣen yehder-d ɣef yidrimen, d aɣbel n yidrimen, lexlaṣ, les joueurs, bien sûr, yenna-yas, axaṭer yesmekta-d amek i ssawḍen les joueurs, beggnen-d lɣiḍ-nsen sin iberdan, u ɣef wayakini, yenna-yak ilaq des garanties belli tamsalt akka ad tefru, ur d-tuɣal ara akkenni, axaṭer mulac ad yeṣɛeb fell-as ad yessiweḍ les résultats. Le projet sportif d waki ɣur-s, umbeɛd tilufa ad lḥunt akken iwata, imi yettemsefham mliḥ d yimyuraren n la JSK. Donc, d waki i d-yewwi, akka d-tettwalim dakini ula d Compétition yewwi-d awal ɣef wayakini, Lavagne pose ses conditions, ad t-id-nessemɣer ciṭuḥ. Akka dakini, Lavagne pose ses conditions. Je veux le maintien des cadres et des garanties financières pour rester. Voilà d acu i d-yenna Lavagne bac ad yeqqim di la JSK. Ilaq iɣeblan ladɣa n wedrim akked les cadres akini, llan wid i d-yewwḍen ar taggara n leɛqud-nsen, ilaq ad qqimen, u diɣenni mačči ad qqimen kan, yeɛni lḥaqiqa, ula d nutni ad cerḍen ma yella sen-rnun, ula d Lavagne s iman-is ad yecreḍ, xaṭer tura tamezwarut tuẓ ar zdat terbaɛt, tis snat, donc il y a des résultats, tis snat ad d-kecmen yidrimen, surtout ɣef la coupe de la CAF, déjà akkagi ad d-kecmen, llan wid iheddren 600000 les dollars ara d-kecmen, u ma tewwi la coupe de la CAF ad tessiweḍ arma d 2 imelyunen n les dollars, donc d tadrimt tameqqrant. C'est normal, d wid ara tt-id-iḥellin, ara iḍemɛen ad awin lḥeqq-nsen. Donc, voilà les conditions i f-d-yewwi Denis Lavagne, yenna-d bac ad yeqqim, ilaq tamsalt-akini ad tefru, nenna-yas ula d nekkni ad awen-id-nawi kan akka une lecture générale n wayen i d-yellan di la presse ɣef wayagi.